Jako wyklarować pojęcie górnośląskie tragedie? Zmiarkował, że moc ludzi dali nie wie, czym była tak richtig górnośląską tragedią. Chociaż niedawno, jakiś czas temu, Sejm uchwalił, i że rok ubiegły jest rokiem górnośląskie tragedie, to ludzie dali nie wiedzą, co te wydarzenia ze sobą niosły. W Szczelcach rajcy próbowali przemianować rondo jedno na rondo ofiar górnośląskie tragedie i robili sondam uliczną i se pytali ludzi, eli wiedzą, to najczęściej odpowiadali, i że to są jakieś katastrofy górnicze albo jakieś umfale, jak z tymi gołębioma wtedy, i ogólnie ludzie nie mają anongu, co to je. Ślązołcy nie mają anongu, co to je, a to były fest wołżny i niestety smutne wydarzenia. Beztoż jeszcze raz wam to klaruję. Górnośląską tragedią to były działania Czerwonej Armii a odradzanego komunistycznego polskiego państwa, które były przede wszystkim wymierzone przeciw autochtoniczni ludności Górnego Śląska. Jeśli macie jakąś w domu jeszcze starszą ołmam albo starkam, to podpytajcie, eli pamiętają, co se działo na Górnym Śląsku wiosną 1945 roku, a co później se działo, kaj przyłaziło tutaj polskie państwo. Popytajcie, a dejcie znać w komentarzach, co wam ołmelki albo ołpy padali.